Omu kanso, ba kansara bayoreka okwerarikirira ahabw'obushomankuzi oburengyesereize omu bakozi ba Mbarara City North Division bwanyima ya aripoota y'eby'esente kworeka ngu baihiremu ogw'okurya sente z'emishoro reero division ekarugiramu aho. Biliyoni ishatu na miliyoni nka 300 aha bajeti egyo tukorekitingire omu miliyoni nka bishatu. Hati egyo ni nka ten paasenti kandi omu kwota yoona pafomesi yakubaire eri nka 25%. Abakuzikorekitinga nibazayo bakorekitinga esente baziriire enyima oku esente zirema kuhika ahu zishemereire kuba nizi. Mbwenu itwe nka kanso erizooba twacwamu kugira ngu omuntu weena arakwatwa oba ni kansara oba ni omukozi wa gavumenti arikwenyigira omu by'okwiha abantu sente zitahikire zitari mu mateeka apenerayizingwe afune ekibonerezo ekimushemereire. So itwe nka leaders obu twa finding out ekintu ekyo, tuteekwa kukirwanisa kandi tushuume tuze omu bantu baitu abari b'omushoro tubagambire emishoro ei bashemereire kuba nibagushashura bareke kushashura okwo esente enyima. Omu kanso ba kansara baahinguza obutagaruka kushashura abakozi ba kanso abarikugyenda bagiire kushorooza sente z'emishoro bakazitwarira omu mabondo gaabo. Twagaruka omu field nka finance committee ninga council it is our resolution kugaruka omu field kugaruka kureeba twashanga harimu the similar cases nk'ezo punishment ezi turikuza kuba punishinga nituza first of all nituza ku stopinga allowances zaabo we have instructed town clerk obutabashashura. All technical staff hariho measure eraabeho then political leaders mwareeba ku twateekaho ekyokugira ngu political leader even nituza kuguma tumu suspendinge ninga kumubinga omu council sittings ishatu kandi atakufuna allowance yoona. Mbarara City North Division ekaba yaahingwize embaririra ya sente biriyoni ishatu na miriyoni rukaaga omu mwaka gw'eby'esente ogw'enkumi ibiri abiri n'eshatu 2024, beitu ahari ezi eineho miriyoni bishatu nshanju zonka. Omu gandi makuru abatuura b'ekyanga kya Mbarara City South Division nibetomboitera abeebembezi baabo kukora obwangambanye nk'abakukora buri kimwe batabeebuurizeho. Tinyine micwe mibi mwami Meeya, apaana. Kwonka ku nkugyenda naapangisa ohu nkuza, baanyongyeza renti, nkiza kubuuza ngu n'omushoro. Ebi baabigambira omu rukiiko rw'okushwijuma ebikozirwe omu mbaririra hamwe n'ebi boorekyereire kukora ahabwa Mbarara City South ninga shi Budget Conference. You remember when NRM all people went to the bush they were fighting two things poor service delivery plus survival so in 87 when they were coming from the bush they said what can we do the only tool that can make us survive was education they started by education policy review which was chaired by Senteza Kajubi it was just education so people sometimes don't blame us we need sensitization. Turiyo nitugira slums nyingi nizikanya partly ahabw'okugira ngu bakama baitu ab'ahansi ba chairpersons ba LC1 some of them not all of them nibaikiriza kukora endagaano y'otukoro twa 25 ahari igana, 32 ahari ana n'emwe. Naaba ninshaba orukiiko oru Sebo Meeya ngu ku mwakutaho oburyo mukeeta ba LC1 chairpersons mukabagirira eizooba rimwe nari amazooba abiri mukabeegyesa baka owninga okudevelopinga kurungi ebyaro byaitu na n'etawuni yaitu ahabw'okuba ku tukuba tutakozire ekyo oshanga nka siramu zakanya. Orukiiko oru nirutebeekanisibwa buri mwaka n'ekigyendererwa ky'okushwijuma ebikozirwe omu mbaririra hamwe n'ebi boorekyereire kukora. Ebintu bikahindukamu. Ku orikuheereza omushoro gwawe, sente zaawe tizikugarukira aha, nangwa tizikugarukira na na musenta wenka owa Kakyebezi. Nizibanza zaaza Kampala, Kampala bazishwijuma, mbwenu okuza kuzitugaruriza nikitwara obwire, kitureetera okucumbagiza omu buheereza. Tutakategyereza ngu hasensitizinge town clerk, hasensitizinge town agent, owa community na n'abandi. Hati naiwe eki waahurira aha, waaruga aha okakisheyaringa na n'ondiijo, yaaba neighbour, yaaba omuka owaawe, oti baagira ngu kasasiro okuza kumanegingwa gye neetaaga kusootingwa, neetaaga kuseparetingwa, n'enshonga nkuru munonga. Tukatandika turi city kwonka turi mwayaya tutaijwire kwonka buri buheereza hati bwona obu orikwenda bwona obu mwabaire mwiha aha city council hati aha buriho n'obutakakireho nibuza kuhikaho. Okurugiirira ahari zaaripoota ezaashomwa omu rukiiko oru nizooreka ngu eby'amagara, eby'obwegyese, enguuto hamwe n'eby'obuhangwa nibyo biteirwemu amaani. Ahabwa TV West, ndi Elly Akiza na Elias Rutugusa.